Ine nkuona kwanga twete, ine nkuona kwanga ndimaona ngati nthawi ija munapita ku Rome kwa papa ija mmakalapa, chifukwa kulapa kwa mphamvu koti Mulungu akukhululukeni, chifukwa ngakhale ife tikukhululukeni, komanso Mulungu anene akukhululukeni. Ndimaona ngati kwa papa kuja munakalapa. So izizi mukuwaputa dala Amalawi kuti azimalawi, Amalawi tizilongololazi, mukutilakwira, chifukwa inu ndi munthu osamva. Inuyo ndi munthu osamva. Michael Usi mukudana naye leroyu anakuyankhulani, "A president, mubomamo muli kuba umu." 2022 nthawi imene mukanakonza ziwiri zitatu, mwina lero at least kubola mutapepukidwa. Ndezo sezija mwasankha kukhala chete, cholinga chonena kuti muzibwera lero kumati ndikhululukireni. Ine sindikumuona munthu amene akukhululukireni, sindikumuona. Inuyo mmamva achina Chimwendo Banda kuwonongaononga dziko lino, kutani kuti akamajekete lero amene achatu alumpha imapo. Mwinanso mwatsoka ndi mwayi, mmodzi mwa anthu amene kandi akamajete kandani, mmodzi wakhoza kuwina akapezeka ali ku parliament, muli kunja kwa boma. Inuyotu simuwina ayi, inuyo simuwina chifukwa cha zimene mwapanga. Mwatizunza Amalawi, ife tadya chitedze, tazunzika dziko lino, zimene mbiri ya dziko la Malawi sizinachitikepo, koma chaka ulendo term ya inuyo zachitika. Ndelerolo kupepesa uku mwapepesa nthawi yochedwa, mwachedwa president. Mukanapepesa 2 years ago kuyamba kukonza zinthuzo, mwina at least ku anthu akanamvetsetsa, koma palibe chimene mwapanga, palibe chimene mwakonza. Taluza miyanda miyanda ya anthu apita, taluza anthu, umphawi, njala, chani cha eh? Ena kumaombedwa mkamwa. Inu olo kutengapo olo kungoyankhula kokha kuti zimene mukupanga zisi zabwino, ayi. Trump wayankhula kwawo pompanopa ataona chithunzi cha mtsikana ataphedwa. Inu ayi, a president, ayi, zimenezo ayi. Ndelero muzikati Amalawi mundikhululukire, Amalawi ake ati ifeyo azipani zotsutsa? Ndimafuna ndikuyankhuleni kunena kuti apa patsa apa tatiye tigwirane manja, timangane manja. A DPP, chonde, mukuwaona MCP wa zimene akupangazi. Inuyo ndi chimene mungadziwe nchonena kuti mukapanda kusamala, amene muli pampeni kwambiri ndi achipani cha DPP. Chifukwa chani ndikunena izi? DPP ndi imene lerolo tikudalira kwambiri. Ngati tili ndi moralo ndi adadi. Ndiye tikapanga mistake kuwapatsa mpata MCP awawa ndi zawo zimene akuyankhula zopeperazi ndi kuwina MCP, DPP yatha. Chifukwa ngati mwakanika kulimba mtima ndi kusankha presidential candidate pa ife tokha kunoti koma atithandiza adadi chifukwa cha chikhulupiriro chimene tili nacho, 2025, 20, 2030 sichidzakhala chipani champhamvu DPP, chidzakhala chilibe candidate wotchuka, chidzakhala chilibe candidate amene angadzakhale ndi kutekera kupulumutsa Amalawi m'manja mwa MCP. Mwayi wathu ndi umene tili nawo lero kuti tipulumutse Amalawi m'manja mwa MCP lero. Ndipo ngati tikuwapulumutsa lero Amalawi awawa, tidzakhalanso ndi tsogolo lonena kuti 2020, 2030 tidzaona kolowera mosavuta. Koma mwayi uwu tikangophonya lero, akuluakulu, chipanichi chitizunza kuopsa, chititafuna ife amoyo. Inetu ndikukulirani azipani inuyo, maka inuyo a DPP amene mukuzitenga kuti ndi chipani chachikulu, komanso lerolo tili ndi joka wathu adadi. Ndengakhale kufuna kusafuna, simuzanamiza adadi kuti imanisoni, no way, sizatheka. And ngakhale mayi Jane Ansah paokha sadzachikwanitsa zipanizi kuti tizivute anthu ati achotse m'manja mwa akaidi awa MCP wa. Nde ineyo nde ndayankhula, kamuzinditsatasata zanu zimezi, koma ine ndayankhula kuti nthawi yake ndiyo mwino basi yoti tipulumutse Amalawi ku nkhondo imene ilipo lero. Ndi akuti mwakhululukire, nde muzipanga zambwerera zobwerera mbuyo chengo kuti mukhululukirane, khululukirani. Pomaliza ndimafuna ndipemphe maactivist anzanga, ndipemphe ndithu maactivist anzanga. Tayankhula kokwanira, tayankhula. Amene ali ndi kukamwa, ali ndi khutu lakumva, amve. Maactivist ena mukutulutsa nkhani zosayenera kuzitulutsa pa nthawi ino. Nkhani lerolo sitikuyenera kunena kuti, "Hey, chisankho chaberedwa, hey, chisankho chicha chaberedwa, kodi mwamva?" Akuluakulu, zimenezo tasiyani. Mauthenga oyipa ngati amene, mauthenga amenewo tasokoneza Amalawi. Please, tanena kuti ngati mulibe zoyankhula, basi, tiye tizisiye pomwepo, anthu amva. Komano izizi zimene mukupangazi, pena pake muzikhala ndi anthu aumunthu eti, pena pake tizikhala ndi umunthu woganizira kunena kuti tikuwauzawa ndi anthu osiyanasiyana mamvedwe. Palibe chisankho chaberedwa, palibe chisankho chimene chitaberedwe. Chisankho sichiberedwa. Tonse Amalawi tili mdziko, tikuona ndi maso athu, maso akuthupi komanso maso auzimu, tikuona zimene zikuchitika. Activist ina, abale, chonde. Komanso inuyo, kodi mukamanena kuti, "Eh, chisankho chaberedwa," pamene nanu simuli kuno, kodi mutanthauza kuti bwanji? Amene mukuona ngati mbiri kwambiri ya zachisankho ndinuyo, anthu amene musali kunoko, amene simudzavota nawo. Ndi amene mukuononga zimenezizi. Ndiye tikupempheni kuti ayi, tazisiyeni zimenezo. So patamva anthu, amva anthu, aweruza kuti activist wakuti ndi wabodza, mapropaganda, amangofuna kuzikomesa. Activist wakuti ndi wamwano, wotukwana, kutukwana sunganthandize. There is no way munthu activist womenyera ufulu, chifukwa ife tili pakati pa chipani china chilichonse. Mmene ndayankhula kunena, inu a DPP, izi mukupangazi, tikaluza ulendo uno, mudziwe kuti ndikutanthauza kuti tiluza tonse as a whole country, as a whole Malawi. A UTM, mukapanga ma mistake apapa kuti tiluze, zizativuta kutsogolo, ndipo zipanizi zina zikhoza kudzatha. 5 years a MCP atichita nkhanza kuopsa. Activists asamakheni mbali. And ino a UDF, popeza UDF mwazipeka kale ku MCP ko, go ahead. Koma gulu la Mayi Joyce Banda, muziganiza amayi kuti kodi tikaluza lero kupanda kutenga position pena paliponse, Mayi Joyce Banda azayimanso? Basi, kwatha. Tsopano nde zinthu zimenezozo zimene zikufunika activist wabwino awauze Amalawi, osati kuwauza, "Hey, chisankho chija abera kale, hey, ineyo ine, hey, Amalawi." Ayi, inu kodi bwanji phokoso loteroyo? Phokoso loteroyo bwanji? Ndikufuneni zabwino zonse Amalawi pamene tikupita kukavota. Achakwera sitikuwakhululukira. Achakwera atiuze kulakwa pamene alakwa. Achakwera sitikuwakhululukira. Achakwera achotse ntchito amene anauza kuti ndege inakafika Mzuzu inabwerera. Achakwera atiuze kumene kuli black box. Achakwera auze mtundu wa Malawi amene akupangisa za mafuta kuti achita nawo bwanji. Achakwera atiuze SONA ija kuti kodi munthu, anthu amene analakwitsa malembedwe a SONA aja anachita chani? Kodi akudikira pa 6? Kodi pa 16 angazavote, angazawine ndiwowo? Achakwera sitikuwakhululukira. Mulungu odziwa kukhululuka ngati angathe, koma chimwe amene akudziwana ndiwo ndi Mulungu. Amene mulakwira Mulungu, Mulungu awakhululukira. Koma ife anthu, for we are still feel pain, tikumvabe kupweteka, sitikukhululuka. Zithupsati tumbula zija ife zikupwetekabe, ndiye kukhululuka kuti vuta. Ambuye akudalitseni nonse chifukwa chomvetsera. Tikupita ku chisankho. Malangizo anga omaliza ndono: tiye tipemphererane wina ndi mnzake kuti dziko lathu lino musalowe nkhondo. Tipemphererane wina ndi mnzake kunena kuti tsiku lokavota, please, achinyamata, chonde, muzifundo za Ambuye, mama, osadzamwa mowa, osadzamwa solo pa 15 mowa mopitiza kuti mukagone onena kuti podzuka mama muzakhale mutazerezeka nawo. Please, zamweni moyereke mwa nthawi. Komanso mama, wadzukani sikuswa, mtiye tikavote. Pobwera kukavota woye nawoni yamba mponi kuumwa. Ambuye akudalitseni chifukwa chakumvetsera kwanu. Mwayenda ndine Mayi Chimombo kwa nthawi. Ndikupempha kunena kuti amene ndamponda pabala andikhululukire. Ine ndimapempha chikhululukiro fo nkutheka kuti pali wina ndamponda pabala, koma I'm not sure, fo china chonse chimene ndimanena ndi chimene chili pa ground. Amene ndamponda pabala amve kupepesa kwanga. Amene sinamponde pabala, amene wamva maviyeni anga onse amene mwatsatira kunena kuti ndimanena zoona, ndipemphe kwa inu kuti mundithandize kupemphera kwa Mulungu okhala kumwamba andipatse nzeru zochuluka zoti tithe kuwunikira dziko lathu la Malawi lokomali, kuti kutsogoloko ana athu adzapeze zipatso zabwino. Zikomo kwambiri. Anyamata oipasa moto amene, anyamata oipasa moto sakwana olofota se mulalo wake watundu chimenewo, chikoka chimene, chikoka chimenecho, chikoka, koma zavuta. Ii. Chikoka chimene, chikoka. Sitafuna njere. Yameli memo. Chikoka kuti chikoka, koma pazavuta, tivomereze apa kakamiza, apa pakakamiza. Ili pakati. Osati kutsogolo ichi. Ili pakatiyo, koma pazavuta. Hivi kamkono yaone. Apa pakati. Zavuta, avomereze, zavuta, akukakamiza. Akakamiza. Kakamiza ukakamiza usavomera. Akakamiza akuvomereze zavuta izi.